Moms. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku mau berbagi tips mengenai cara mengatasi batuk pilek pada bayi. Bayi itu memang sangat rentan terhadap batuk pilek ya Moms. Ini merupakan tanda bahwa tubuh bayi sedang melakukan pertahanan saat ada bakteri atau virus menyerang. Jadi Moms jangan terlalu khawatir ya. Batuk pilek pada bayi biasanya akan sembuh dengan sendirinya, walaupun memakan waktu yang sedikit lama, yaitu sekitar 2 mingguan. Namun, ada beberapa cara yang bisa kita lakukan untuk meringankan batuk pilek pada bayi. Kebetulan, my baby Jasmine juga sedang batuk pilek. Nah, ini beberapa cara yang sudah aku rangkum dan aku terapkan pada bayi aku. Simak sampai habis ya. Sebelumnya, yang belum subscribe dulu ya, dan bunyikan lonceng notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan video terbaru dari aku, tips-tips mengenai perawatan bayi lainnya. Hal yang pertama yang bisa kita lakukan adalah memberikan lebih banyak ASI. Berikan ASI lebih sering untuk memperkuat sistem kekebalan tubuhnya. ASI juga baik untuk membantu mengencarkan dahak dan melegakan tenggorokannya. Yang kedua, baluri tubuh bayi dengan minyak telon di badan, di punggung, dan lehernya. Ini berfungsi untuk menghangatkan tubuh bayi. Digosok-gosok dulu ya Mams, biar terasa hangat. Yang ketiga, terapi uap. Langkah pertama, siapkan dulu air hangat kuku di dalam baskom. Lalu, masukkan beberapa tetes minyak kayu putih. Aduk sebentar ya, Moms. Jangan lupa pakaikan penutup mata supaya matanya tidak perih. Di sini aku pakai Bondu Jasmine ya. Letakkan baskom di bawah posisi bayi yang tengkurap di pangkuan ibu. Posisikan kepala bayi sejajar dengan baskom agar uap bisa masuk perlahan ke dalam hidung si kecil. Terapi ini bisa membantu mencairkan ingus dan juga dahak pada bayi. Eits Mom, jangan berpikir bayi bisa mengeluarkan dahaknya sendiri ya Moms. Dengan proses ini, dahak bayi akan mencair dan akan keluar beserta kotoran bayi Moms. Tepuk perlahan punggung bayi untuk meringankan pernapasannya yang tersumbat. Yang kelima, pijat hidung tersumbat.